Ingxelo efungelweyo ngabenkonzo yerhafu eMzantsi Afrika igqithiselwe kwi-DA yatyikitwa ligosa labo lezomthetho uSiyabonga Nkabinde. Ivakalisa okokuba abakwa-SARS ababoni izinto ezishicilelweyo ezingqina ukuthethwe ngusomashishini waseSudan uHazim Mustafa nathi wabhengeza okokuba ungena nemali yangaphandle kweli loMzantsi Afrika ngoDisemba ka-2019. uMustafa utyhola ngelithi wabhengezela ubalo okokuba uza ne-580,000 yeedola zaseMelika ungeneni kwakhe kweli lizwe. Ukwatyhola ngelithi lo somashishini wabhatala isixamali umongameli uCyril Ramaphosa ngethuba ethenga izilwanyana kwifama yakhe iPhala kwangaloo nyaka. uJohn Steenhuisen uchochole abakwa-SARS efuna ingxelo ethe gabalala ngoba ingaba bethu oku kwenzeka na ngoDisemba unyaka ophelileyo. Oku emva kwengxelo yesection 89 eyayisuka epalamente niyavakalisa okokuba lo kaRamaphosa unayo into anokuyiphendula ngokungqamene nesixamali esathi sabiwa kwifama yakhe ngo-2020. The response by SARS means that we now know that the president of South Africa had hidden dirty dollars which had entered the country illegally inside a couch on his game farm. It renders Mr. Ramaphosa's claim that these funds were merely the proceeds of a business transaction frankly impossible to believe, because legitimate business transactions are usually not hidden from SARS inside a couch. Senjalo kwi-ofisi kamongameli phefumle yenjenje yona ngayo yonke le nyabatyikili. The obligation to declare the money to SARS was for the buyer to fulfill on arrival and not for the management of the farm during receipt of payment. Akwaziwa ukuba ingaba bethu i-DA iza kuthatha amanyathelo manike ngokubheka phambili, kodwa ke yona i-ATM ithi umongameli makalahle esikhundleni. Ndingu-Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.